Hey, what's up, everybody? This is Ali, and you're watching Ali's Bagpipe Lesson. ということで、Ali の Bagpipe Lesson です。Today, I'm going to do a wee different thing. 今日はちょっとだけいつもと違うことをやっていきたいと思います。Today, I'm lecturing you the terminology of the pipes. That means the words you may need when you learn the pipes. 今日やるのは、バグパイプを学ぶ際に必要になってくる専門用語っていうのを正しく覚えてほしいということで、その単語を紹介していきたいと思います。I came up to this idea because learning a traditional musical instrument is not just acquiring the technique, but it's more like learning the whole thing, like its culture, history, and politics, and just everything, like even the language they use. っていうのは、これをやろうと思ったきっかけは、伝統的な楽器を学ぶっていうことって、単にその技術を学べばいいっていうことではなくて、その国の文化だとか歴史だとか、まあその国の人が使っている言語だとか、そういったものを全体的に学ぶことで、初めてその楽器を、伝統的な楽器を学んだっていうことになるんじゃないかなっていうふうに思っているからです。 And because almost all the textbooksand sheet music and movies you can find on the website or YouTube are always written or spoken in English. で、ほとんどのバグパイプに関するテキストだったり、まあ、楽譜のタイトルだったり、あとウェブサイトで見つけられるような動画っていうのはほぼほぼ、ほぼほぼ英語で書かれていたり喋られていたりするので、まあ、そういうどうしても日本人がバグパイプを学ぶ際にある程度の言語を理解しておくっていうのは必要になります。 And I think it's just unavoidable for us Japanese to learn the language of the pipes. So today this is gonna be really easy for most of the pipers who already play the pipes, but 今日はちょっとそのパイプをもうすでに演奏されている方にとっては簡単なことかもしれないんですけれども、まあ、最初の段階として I'm introducing how to call each part of the pipes. 今日やるのはバグパイプの各パーツの名前を正確にお伝えしていきたいと思います。 First of all, how do you call the instrument?最初にまずこの楽器を何と呼びましょうかということなんですけども、 It's Great Highland Bagpipes or GHB for its abbreviation、まあ普通は Great Highland Bagpipe もしくはその頭文字を取って GHB っていうふうに書かれていることもあります。 It's more commonly we call it like the pipes, only the pipes or the bagpipes. 日本語ではバグパイプっていう風に、日本語っていう言語自体がそのあれだね、複数形とか単数形とかっていうのをあんまり意識していない言語なので、いくつあっても、まあ、バグパイプっていう風に呼ぶんですけれども、 But in English it's always pipes, it's always plural. 英語では必ず S pipes という風に S がつきますっていうのは、 Because it has many pipes in one instrumentっていうのは、1個の楽器の中にパイプ管がいっぱいついているので、どうしてもパイプには S がつくっていうのが英語の呼び方です。で、When you call 1つのこの1つのバグパイプがありますよっていうふうに言うときに、じゃあなんて言うのか、複数形、1個の楽器なのに複数形なので、これは A set of bagpipes、一組のバグパイプっていうふうに A がつくけれども、 A set of bagpipes っていうふうに最後は plural 複数形で終わります。で、 Or in Scottish English、 スコットランド英語で、A set of pipes に該当する、スコットランド英語っていうのがあって、それが、
スタンドって言います。あれですね、ジョジョのスタンドと一緒のスタンドで、スタンドっていうだけでアセロバグパーツを意味することがあります。ただ私個人的にはスコットランドの人がパイプのことをスタンドと呼んでいるのは聞いたことがないので、あまり使われていないかもしれません。はい。 Okay, next. There are three drones here. ドローンが3本あります。ドローン3本まとめて呼ぶときはドローンって呼びますけども、 When you mean a specific one、 どれか一つ、特定の一つのことを指すときに、 This one here is an outer tenor drone。 アウタテナドローン、外側のテナドローン。 And this one is middleテナドローン、ミドル、真ん中のテナドローン。 And this one here is the bass drone、 ベースドローンというふうに呼びます。 And this one here is the drone codes、 ドローンコード。これはドローンコード、まあ日本語ではドローンコードっていうふうに呼びますけれども、 But it's actually is a there are many strings twisted all together making a one code、So it's drone codes, it's always plural. So, ドローンコードも codes っていうふうに複数形で呼ばれるのは、まあ、たくさんの糸がこうぐるぐるっとなって一つのコードを作っているので、まあ実際ここ2本になってますし、これも必ず複数形でドローン codes っていうふうに呼びます。And they are used for fixing the position of the drones. これは、ドローンコードは3つのドローンの位置を固定するためにここに結びつけられています。 Now let's look inside the drones。 じゃあちょっとドローンを1本外します。 So this one here at the bottom of the drone is a drone lead。 ドローンリードがここに固定されています。 This one is a single lead。これはシングルリードと言って、まあ、弁が一つしかないんですね。チャンターリード後で説明しますけども、チャンターリードはダブルリードに対してこちらはシングルリードがついています。And this part here is a turn of the lead. Turn、下。日本語で言うとこの下ですね。下。Turn of the lead. Turn です。で、この輪っか。はブレードブレードと言います。で、You can also call it like a rubber ring because it's made of rubber。 これはブレードっていう言葉ちょっとたまに出てこないことがあると思うんですけども、そういう時に単にゴムの輪っか、ラバーリングと言っても通じます。 And when you pull this out、 じゃあドローンリード外しますけど、するとYeah, you find black hemp. Black hemp っていうのが巻かれていて、ここに刺すときに固定されてます。And there are actually, you know, there are many hemps used in a set of pipes. そのバグパイプの中にはヘンプという糸がいろんなところに随所に使われているんだけども、基本的に basically there are black hemp and yellow hemp. ここにまあ、ちょっと巻かれている黄色いのが見えると思うんですけど、これはイエローヘンプで、これはブラックヘンプです。で、They are used for different purposes。 このブラックヘンプとイエローヘンプは異なった目的で使われています。 Actually there are more hemps like red one, blue one, brown and purple and stuff. Just so many types of hemps on the market these days。 今赤いヘンプとか青いヘンプとか茶色とか、なんかすごくカラフルなヘンプも市場に出回ってるんですけども、それは I think these are just the same as yellow hemps because yellow hemps are used for parts like this。 このように多少見える場所にイエローヘンプって使われてることが多くて、カラフルなヘンプが出てるのって、まあ、通常イエローがまあメジャーなのに対して、たまにこう赤いヘンプを使ってたりするとおしゃれで可愛いということで、おそらくイエローヘンプと機能は全く同じじゃないかなと思います。 Okay, so this one here is a pipe bag。 パイプバッグですね。
There are many types of pipe bags like sheepskin, cowhide, goatskin, elk hide, synthetic materials and just a lot. バグパイプのバッグですけど、パイプバッグですけども、いろんなタイプのものがあって、これはカウハイドなんですけども、シープスキン羊ですね、カウハイド、あとゴート、エルクとか、まあ、あと素材としては人工的なシンセティックな素材のバッグも今は出ています。 And my bag has a zipper here. ジッパーがついてます。 And if you openThe zipper here, you can find a water trap. Actually, the inside of the bag is really yucky and sticky, so I'm not going to touch it because it's going to mess my hand. But there's a water trap inside the bag. で、バッグの中に今、ウォータートラップというものが入ってるんですけども、中がその革のバッグってシーズニングしてるものでベトベトで汚いので、ちょっと触るのはやめておきます。で、今ワートラップって言ったんですけども、スコットランド人が話す英語で、あの単語の後ろの方にある T がすごい高頻度で抜けて聞こえます。で、まあ、全然発音してなくて、アメリカの英語がウォーターをどうやって発音するかちょっと私あんまり苦手なんで言いませんけども、スコットランド人が割とこう喋りの中で水を言うときって sounds like water T が完全に言って water っていう風に聞こえることが多いかなと思います。お店とかに行ったときに割とちゃんと喋る人が喋るときは逆にすごいはっきりと T を言う印象があるんだけど、 like would you like a glass of waterっていう風にすごいはっきり言うなっていう風に印象があるんですけども、割と喋り言葉の中では war or っていう風に言ってしまうので、ちょっと覚えておくとスコットランド人と喋るときに分かりやすいかなと思います。 And yeah, when it comes to a pipe bag, you have to be careful one thing. パイプバッグのことをちょっと今話したので、一個気をつけてほしいことがあって、そのバグパイプ自体を入れるケースってありますよね。これ映るかな。で、このバグパイプを入れるケース、これも言ってしまえば It's sort of bag、 カバンですよね。なんで私たちの感覚から言うと、これもパイプバッグじゃないかというふうに思うんだけども、これはパイプケース、パイプケースです。パイプケースでパイプバッグっていうときはこのバッグを意味します。なのでちょっとそこはコンフュージョン、混乱しないように使い分けた方がいいかなというふうに思います。はい、猫なんだけど、その猫を、まあ、あのあれなんだよね、あの猫に嫌われる人と好かれる人っていうのがあって、あえてすごく、あの実は簡単、割と簡単なことで、猫って大きい音がすごい苦手なんですよ。で、基本的に声がでかい人嫌われますよね。大きい音をガタンってやったりする人とかはもう絶対嫌われ、もう絶対逃げられるんで、もう猫といる時ってもうなんかそーっとし、あの静かにして、そのもうガツガツ猫が好きだからといってこう、うわーって犬みたいにわーって言ったらもう絶対じゃないけどほぼほぼ嫌われるんで、なるべくそのなんか自然体でその空気をこう共鳴させるみたいな、そのテレパシー的なそういう繊細さを持って接するっていうのが私的にはね、あのそういう、そのなんかもう心の中でなんか可愛いと思っても言わないぐらい、お可愛いねって心の中で思っていることをそっとテレパシーで伝えるぐらいの感じでいくっていうのが私的には猫と仲良くなることかな。うん、Now, this part here is a blowpipe.Because when we play the pipes, we blow. So this one is a blow pipe. そのままですね。ここはブロウパイプと言います。ブロウ、つまり吹くという意味なんですけども、もちろんパイプを吹くときにここから吹くのでブロウパイプと言います。And the tip of the blow pipe is a mouthpiece. これも日本語でもよく言われている言葉ですけども、mouthpiece と言います。この先端部分
ですけども、これ付け替えが可能で、割れたりしてもすぐに交換できます。 And we always have valves inside or outside of the raw pipe。 ここに、これは中についているタイプなんですけども、 valve、逆流弁というものがついています。バグパイプは、ハーモニカとかと違って数楽器ではないので、必ず吹く楽器なので、空気の逆流を防止するためのバルブがついてます。このように空気が逆流しないように、このような見えるかな、このような弁が、ゴム製の弁がついていて、これはこれとかは外に、こういうふうに外に弁がついているタイプのものもあります。ただ最近の、これはエアストリーム、エアストリームっていうのはもう完全にその商品名なんだけども、エアストリームというブローパイプがあって、それは必ずこのここを開けた中にこのような弁が入っています。 Okay, finally, this is a channel. There are black channel and Purpenco channel。 これがチャンターと呼ばれるものですね。さっきウォータートラップのところでも言ったんですけども、これも T が割と抜け落ちてチャンターっていう風に聞こえます。チャンター、ブラックウッドチャンターっていうのと、ポリペンコチャンターっていうのが基本的にあります。 And this one here is a polypenko because I actually prefer black wood chanters, but at the moment my black wood chanter has broken. It was such a disaster and I was so sad, but anyway, I'm using a polypenko chanter at the moment。 ブラックウッドチャンターの方が私的には音を、音色がすごく好きでいつも使ってるんですけども、まあ、実はちょっとつい最近ブラックウッドチャンターが壊れてしまって、割れてしまって、今このポリペンコしかないのでポリペンコを使ってます。これは G1 リーズのものですね。ポリペンコチャンターです。 And when you pull this out from a pipe bag、 これをちょっと抜きますけども、Here you will find a chanter lead here. チャンターリードがあります。で、It's a double lead. これはダブルリードです。ダブルリード、その2つがこう組み合わさって、間に空気が通ることで振動して鳴るリードをダブルリードと言いますけども、パイプのチャンターリードはダブルリード。で、It's always made of can. これは剣、足でできています。でさっきドローンリードのところで説明したんですけど、ドローンリードは、いろんなタイプのものがあります。素材がもちろん剣リードもあるんだけども、まあ、割とメジャーになってるのはもうちょっと人工的な素材なものです。ただチャンリードは必ず剣ですね。剣のものが使われています。今日の動画についてとかもそうなんだけども、もしバグパイプについてもっと知りたいことが、こういうことをしてほしいとか、今日の動画の中でちょっと分かんないことがあったとか、ちょっとこれ違うんじゃないかとか、いろいろあると思うんですけど、もしあればコメントしてもらったり、その SNS もやってますので、その辺に DM 送ってくれてもいいので、気軽にメールとかしてください。何でも答えます。はい、ということで、アリのバグパイプイングリッシュどうでしたでしょうか。なんかそのバグパイプについて学んだりとか、その外国の人と話したりとか、まあ単語さえ分かっていればある程度のことはできるので、今日の動画が少しでも皆さんのお役に立てればと思います。もし今日の動画良かったら Like and Subscribe してください。今日はありがとうございました。 So I think that's all for todayIf you enjoyed my video, please like and subscribe. I'll see you soon. Bye bye.